Асаблівая ўвага да выканання умоў санэпідрэжыму, наяўнасць антысептычных сродкаў і мыла, правядзення санітарнай апрацоўкі, каб прыцягнуць увагу памяткі, усё каб нагадаць, датычыцца нават тых, каго не датычыцца. Закуплены две средства, которые установлены в общественных местах, на первом этаже, в гаражах, то есть по предприятию. Все люди проинструктированы. У структуры жабінкаўскай жыллёва-камунальнай гаспадаркі некалькі вытворчых пунктаў. Адзін з іх і станцыя абезжалезвання. Затым, каб працэс работы ішоў тэхналагічна, пільна сочыць дыспетчар, а якасць вады правяраюць у трох лабараторыях прадпрыемства. При работе в лаборатории соблюдаются требования техники безопасности. Все работы производятся в соответствии у нас с ГОСТами на определение по конкретно данному показателю. При работе с химическими реактивами работники одевают перчатки. Вот, используются при необходимости вот, респираторы, очки защитные, фартук ПВХ, нарукавники. На прадпрыемстве ёсць і свой спецыялізаваны кабінет, дзе і праводзяцца заняткі па асновам аховы працы. На нашем предприятии первоочередное значение имеет охрана труда. И все внимание руководства уделяется этому значению. То есть приобретаются средства индивидуальной защиты, спецодежда, средства, необходимые для инструменты для работы на всех участках, на всех подразделениях. Значит, в летнее и зимнее время все необходимое по заявкам. Инженер по охране труда предоставляет нам списки, на которые приобретается все это в нашем предприятии. У полі зроку тэхнічных інспектараў прадпрыемства аграпрамысловага комплексу, будаўнічай, транспартнай, газавай галін прамысловасці, арганізацыі сферы паслуг, устаноў культуры. Обращается внимание на обеспечение работников в первую очередь средствами индивидуальной защиты, особенно тех, которые непосредственно влияют на безопасность выполнения работ, безопасная работа оборудования, чтобы оно имело защитные ограждения. Маніторынгі працягнуцца і далей. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».